Mba'éichapa hermanokuéra. Hola, mba'éichapa Javier. Hola, hermana Susana, mba'éichapa. Gracias mante peñemoĩ haguére pende lugar-pe. Iporãite. Así que ñamomaitei enterove pe hermanokuéra, jaguerekóta ko aty ijespecialva ko árape ha katuete jadisfrutáta umi mokõi aty ikatúva jahecha ko árape. Javy'aite porque ko'ãichagua aty rupi ikatu ja ñamomba'eguasu Jehovápe ko árape. Ha primerorã ñañepyrũ hag̃ua japurahéita Jehovápe pe kántiko número 97. Así que katúramo peñemoĩmi japurahéi hag̃ua Jehovápe. Ha upe rire ñañembo'éta chupe. Ñembo'e Jehovápe. Jehová, rovy'aite primeroite Jehová porque ikatu roguereko pe regalo ore vida Jehová ko árape. Roikuaa Jehová que ndaha'éi ore rupive ikatúva rojapo entéro mba'e, sino nde rupivénte Jehová ikatu. En este caso roñembyaty ikatu hag̃uáicha rodisfruta peteĩ reunión especial. Jehová orebendesimína, ebendesimína Jehová pe hermano ikatúva ogueru oréve umi ñe'ẽ porã, ikatúva ome'ẽve oréve ha omombareteve pe esperanza rohupytýva Cristo Jesús rupive. Jehová rovy'aite porque roikuaa ke ko'ápe oñemomba'eguasu nde réra ha avei roguerohory porque umi hermano nikatúiva oĩ ko'ápe, oĩ Zoom rupive, térã oĩ omañáva avei YouTube-re, así que nojeperdéi ko'ãichagua hi'upy iporãitéva. Rovy'aite Jehová entero ko'ã mba'ére ha rome'ẽ ore aguyje. Entero reunión topyta nde pópe, torodisfruta ha toroime py'aguapýpe avei Jehová. Roñembo'évo ndéve Jehová, siempre rojapo nde Ra'y Jesucristo rereitépe. Ha ro'e ndéve taupéicha Jehová. Ja'éma haguéicha ko árape jaguerekóta ñahendúta peteĩ discurso especial. Ko discurso ikatúta ome'ẽ ñandéve ñane hermano Damián Fadai, ñandevisitáva ko árape, Congregación Sur Longchamp-gui. Ha ha'e ome'ẽta ñandéve pe tema, Moõpa ikatu retopa esperanza isegúrova. Ñahendumi hermano Damián. Eñeimahinami erekoha peteĩ provléma nde rógape ha ekontrata hague peteĩ albañil oarregla hag̃uáicha upe provléma. Péro ha'éngo tristemente ndojapoporãi la itraváho ha ndopytaporãi upéva. Nde eñeme'ẽ enkuénta ha'e ndoaseptaiha ojavy hague ha upévare ekambia de albañil ha ekontrata ótrope. Péro ha'e ofalla avei nendive ha ndaha'éi sólamente ke ndojapói porãi hague la itraváho, síno ke omba'apokuévo ombyai ótra kósa oiko porãva. Bueno, tercero katu, eho ótro albañil-pe ekontrata hag̃uáicha. Ha'e oñekompromete nendive, péro finalménte ojagarra ótro traváho iporãvéva ha nokumplíri. Ndohói ojapo hag̃ua la traváho. Oikómapa nderehe alguna vez algo parecido? Ajépa ke si. Mba'éichapa eñeñandúne ra'e peichagua situación-pe? Claro, seguro que nde erekose peteĩ solución. Sí, oñekotevẽ la solución. Pero eperdéma la nde tiempo, nde plata, ha ndererekovéima gana eñeha'ã hag̃ua ekontrata hag̃ua otro albañil-pe, porque ya está. Pero ndaha'éi solamente ko situación, sino a veces-ngo ijetu'u, por ejemplo, peteĩ albañil-pe otopa hag̃ua ijayudanterã. Otro omba'apo porãva, gente responsable, ha pe avei ha'e peteĩ problema. Heta veces-ngo omba'apo ha'eñoháme porque okueráima ha nokambiasevéima de ayudante todo el tiempo. Mba'érepa jaipuru ko'ã ejemplo? Porque ko káso ñanemopensa la oikóvare ko múndope. Mba'épa oiko la héntere ko mundopegua? Entéro ningo jasufri de alguna forma, jahasa umi mba'e ijetu'úva. La hénte ojerovia umi goviérno osolusionataha iprovlemakuéra. Todo el tiempo okambia de goviérno otantea. Péro ñambyasýramo jepe umi governánte ou, oho, ha la kósa nokambiái. Iciértope ojeva lívro bíblico de Job, capítulo 14, versículo 1-pe, Peteĩ persóna rekove mbyky ha henyhẽte provlémagui, he'i pe téxto. Upe situasiónpe jaikohápe umi persóna odeskonfia oimera'évare ha ndorekovéima esperánsa, operde la esperánsa. Péro en realida, pe esperánsa iñimportantete javy'a ha jaiko porã haguéicha. Ñaikotevẽ la esperánsa. Upévare jahecháta ko conferencia-pe mba'éichapa pe persona, térã pe esperanza, mejor dicho, oúva Ñandejáragui ha la Biblia-gui, irreal, oñekumplíta ha ikatu ñanemombarete ha ñanepytyvõ ñaaguanta hag̃ua umi problema. Jahechami mba'érepa ja'ekuaa ko esperanza jarekóva umi jaservíva Ñandejárape ndaha'eiha peteĩ sueño reínte opensaháicha la hénte, sino orekoha prueba ohechaukáva upéva ciertoha, irrealha. Jahechamína upéicharõ tres punto iñimportánteva ko conferencia-pe. Ikatu peanota. Primero, mba'érepa jasufri. Segundo, mba'e esperanza-pa ome'ẽ la Biblia. Ha tercero katu, mba'ére nde ikatu rejerovia upe esperanza-re. Primero, ja'éma haguéicha, mba'érepa jasufri. Bueno, Ñandejára Jehová ningo ñanderayhuetereígui ñandeapo va'ekue. Ha'e núnka ndoipotái ñande jasufri, jahasa asy ko múndope. Oime ningo ñande ñantende upeichaha, péro mba'érepa upéicharõ jasufri? Bueno, la Biblia oexplika ñandéve Satanás okonsegi hague Adán ha Eva yvyporakuéra ñepyrũme opu'ã Ñandejárare. Ha upéva káusare ko'ag̃aite peve jasufri. Ñanemandu'a va'erã ha'ekuéra ha'e hague umi primeroite Ñandejára okrea va'ekue. Ha'ekuéra ningo perfékto upe moméntope. Upévare ifásil kuri chupekuéra ojapo hag̃ua pe iporãva. Péro ha'ekuéra voi odesidívo naiñerendumo'ãiha Ñandejárape, opu'ã hese, opeka ha ohechauka ndoipotaiha Ñandejára ogoverna chupekuéra, orrechasa derechoite Jehová goviérno. Ha upéva káusare hetaiterei osufri hikuái. Mba'e provlémapa upéicharõ ogueru ñandéve Adán opeka haguére? Bueno, jaleemi Romanos 5:12 he'íva upe mba'ére. Romanos 5:12. Ha péngo oexplika ñandéve pe ñanderupytýva Adán opeka haguére. He'i pe texto. Upéicharõ, peteĩ kuimba'e rupive pe pekádo oike ko múndope, ha pe ñemano oike pekádo rupive. Upéicha, pe ñemano ohupyty entéro persónape, pórke enterovéva opeka. A ver, ñañeha'ã ñantende porã ko texto he'íva. La Biblia he'i voi ke Adán opeka haguére, pe ñemano ohupyty entéro persónape, pórke enterovéva opeka. A ver, he'ise ko mba'e ke enterovéva opeka. Sí, en realidad Adán opeka rire, oiko chugui peteĩ persóna imperfékta. Ha upéi ombohasa pe imperfeksión entéro ifamiliarépe. Ñantende porãve hag̃uáicha ko idéa, mba'éichapa upéva ñandeafekta, ñamoĩta peteĩ ehémplo. Epensamína oĩha peteĩ túva ohayhúva ifamíliape, péro tódo el tiémpo ika'úva ha ohugáva plátare. Heta vésengo omboprovléma hembirekópe ha ifamíliape upe káusare. La ihentekuéra oipytyvõse chupe, ¿sí? Ohekase la solusión, péro ha'éngo ndoaseptái ajúda. Upévare ha'e odesidi vai haguére operde hóga, operde itraváho, finalménte operdepa ikosakuéra. Tristemente, ndaha'éi ha'énte la osufríva, sino ke, ja'éma haguéicha, ifamília avei osufri hendive, ha umi konsekuénsia oafekta avei hembireko ha ita'yrakuérape. Es así. La konsekuénsia ohupyty avei umi ótro oĩvape ijerére, oikóva hendive. Lo mísmo oiko ñanendive. Adán odesidi vai, opeka ha oñemborrevélde Ñandejárandi. Siérto. Upe desisión ogueru provléma ha konsekuénsia. Péro ndaha'éi ha'énte la osufríva. Síno ñande avei jasufri, ñandeafekta, pórke ñande hína Adán familiare. Upévare ñantende ndaha'eiha Jehová kúlpa el sufrimiénto, síno Adán ha Eva odesidi vai haguére. Péro ikatu ñaporandu, Serápa entónse ñaĩmaha kondenádo, ndaiporiha rremédio ñandéve guarã? Ndaha'éi hústo opensa heta hénte. Buéno, Nahániriete. Nañaĩri condenado. Jarrepasami pe ojéva ko'ág̃a Romanos, péro jaháta pe versículo 8-pe. Romanos 8, versículo 20. Ápe Romanos oexplika ñandéve la condición oĩhápe entero ha mba'épa opensa Ñandejára avei upe mba'ére. 8:20. Pe creación opyta ndovalevéi, porque ndaha'éi umi hénte péro ndaha'éi umi hénte oipotágui, sino Ñandejára opermiti rupi opyta péicha. Péro ha'e ome'ẽ peteĩ esperanza. A ver, jahechami algunas expresiones oĩva ko téxtope. Por ejemplo, jahecha pe he'iha Adán ha Eva opeka rire, pe creación opyta ndovalevéi. Mba'épa he'ise ko opyta ndovalevéi? Máva mávapa upe creación opyta va'ekue ndovalevéi? Bueno, ja'ekuaa upe creación ndaha'eiha entéro mba'e Jehová okrea va'ekue ha oĩva ko planétape, por ehémplo mymba, plánta, vicho'i ha umichagua mba'e. No. Sino que ápe solamente oñeñe'ẽ hína yvyporakuérare. Porque ja'éma haguéicha, ñandéve ñande afecta upe pekádo, Adán ha Eva opeka hague. Upéva hína pe creación, ja'éma haguéicha, osufríva Adán káusare. Ko'ág̃a enterove japyta ndajavalevéi he'iháicha pe texto. Porque ha'ete ku Adán descendientekuéra ja ndajarekovéima peteĩ propósito iporãva ñande rekovépe, ¿no? Como que quedamos a la deriva, ikatu ja'e. Ha ikáusare ñanase en pecado ha finalmente ñamano. Romanos 8:20 he'i avei Ñandejára opermiti peteĩ tiémpore, ¿sí? Ko situación. Péro ome'ẽ peteĩ esperanza, he'i pe parte final-pe. Mba'e esperanza-pa upéva? Bueno, ja Adán ha Eva opeka riremi, Génesis 3:15-pe jatopa pe primer profecía, pe primer promesa Jehová ojapo va'ekue Adán ha Eva descendientekuérape. Upépengo jahecha ke oñe'ẽ peteĩ descendencia-re opyrytaha pe mbói akãre, ha'éva Satanás. Péicha Jehová ome'ẽ jey esperanza yvyporakuérape oñesolusionataha ko problema ha oiko porã jeytaha peteĩ paraísope futuro. Upévare, ikatu ñaĩ segúro ko'ẽrõitéma Jehová oipe'ataha umi mba'e ñanembosufríva ha osolusionataha entéro umi provléma oĩva, pórke Génesis 3:15-pe ja he'íma péa oikotaha, oprometéma. Bien, péro ko'ág̃a ikatu ñaporandu pe segundo púnto, osea, mba'e esperánsapa ome'ẽ la Biblia? Bueno, la Biblia oexplika Irréino rupive Ñandejára oipe'apataha umi sufrimiénto jahasáva. Mba'épa ojehupytýta Ñandejára Rréino ogoverna vove ko yvy ape ári? Rreálmente okambiáta la situasión? Bueno, jarrepasami mba'eichagua kondisiónpa jaikóta jaleévo Apocalipsis 21, 3 ha 4. Apocalipsis ha'e peteĩ lívro profétiko oñe'ẽva ñande futúrore heta vése. Jahechami 21, 3 ha 4. Ha jaleekuévo ikatu jahecha peteĩ imáhen avei odeskrivíva ñandéve upe kondisión jaikotahápe. Pe texto he'i, Upéi ahendu peteĩ oñe'ẽva pe trónogui ha he'i hatãva, Ñandejára róga oĩ umi hénte apytépe, ha ha'e oikóta hendivekuéra ha ha'ekuéra ha'éta ipuévlo. Ha'e oĩta umi héntendi. Ñandejára omokãmbaitéta umi hénte resay ha ndaiporimo'ãvéima omanóva, oñelamentáva, hasẽva ni hasýva. Umi mba'e oiko va'ekue yma opáma. Si, pe texto ha pe imáhenpe ikatu jahecha kámbio tuicha oikotaha. Ajépa? Por ehémplo, pe primer imáhen fóndope jahecha peteĩ mitã'i hasýva ha osufríva ospitálpe. Oiménengo ikatu ñapensa ke finalménte omano hague. Péro, fréntepe jahecha múndo pyahúpe isy orrekupera jey hague chupe. ¿sí? Orrekuperáta chupe, oikove jeýta ha imemby hesái. Lodovéa ovy'aite ojotopa jeývo. Qué linda escena, cierto? Heta oĩ operdémava ifamíliape peichagua situación-pe. Entonces, igusto ñañeimagina ñaĩmaha upe mundo pyahúpe ha jarrecibiha peteĩ persona jahayhúvape. Pe segundo caso-pe jahecha fondo-pe peteĩ karai ijedámava ha oikotevẽ andador oguata hag̃uáicha. Ajépa? Péro fréntepe jahecha okambiaha la situación. Imitã jey, imbarete jeýma ha ikatu omba'apo pohýi ko'ág̃a. Igusto péicha. Claro. Porque heta vece umi ijedáva ojekeha, no? Como que ko'ág̃a ndaikatuvéi ojapo yma guaréicha. Péro mundo pyahúpe idiferénteta la situación. Tercero katu fóndope oĩ peteĩ kuña imemby kuimba'éndi. Ha jahecha ke imboriahuete hikuái, seguramente ijetu'u chupekuéra káda día. Péro fréntepe okambia avei isituasión ha ndofaltavéima chupekuéra mba'eve. Ha ovy'aiterei hikuái ohugávo oñondive. Pe último káso deréchape, fóndope, jahecha álgo káda ves oikovéva ko'ág̃a. Todo el tiempo jahecha oikoha péa. Problema emocional. La enfermedad del siglo XXI oje'e en algún momento. De diferente clase. A veces ijetu'u oñediagnostika hag̃uáicha incluso. Mba'éicha osufri pe kuña? Claro, pe kuñateĩ osufrieterei upéva káusare. Ndovy'ái ha'e. Péro jahecha fréntepe okambiaha la situasión. Ha ko'ág̃a si, he'iháicha pe téxto, ápe Apocalipsis 21, 3 ha 4, ndaiporimo'ãvéima múndo pyahúpe oñelamentáva, hasẽva ni hasýva. Umi mba'e oiko va'ekue yma opáma. O sea, upe rekuérdo, rekuérdo vai jarekóva, a veces algún trauma, algún problema, algo oikóva ñane mitãrõ, ya está, ndoguapyvéima ñanderehe. Qué lindo, ¿no? No recordarlo y que nos haga daño. Gracias por la imagen. Ñaanalizamína ko'ág̃a peteĩ te'íre umi detalle ojecitáva ko profecía de Apocalipsis 21, 3 a 4, porque iñinteresante. Por ejemplo, primeroite he'i, Ñandejára omokãmbaitéta umi hénte resay. A ver, mba'épa he'ise upéva? He'ise Ñandejára oipe'apaitetaha umi mba'e ñanembosufríva ha ñanemoasẽva. Ha'e ndoipotavéima jasufri, ñanerasẽ. Upévare, ohechaukaháicha pe téxto, múndo pyahúpe ojeikóta trankílo, py'aguapýpe ko yvy tuichakuére. Ndaiporivéima provléma ñanembosufríva. Segundo, he'i avei ndaiporimo'ãvéima omanóva, álgo jahecháma pe imáhenpe. Ajépa upe promésare? Osea, enterovénte ñambyasy ha heta ñanerasẽ oĩrõ peteĩ ñane hénte, ñane família, jahayhúva ha omano hague, ajépa? Ogueru sufrimiento upe situación. Heta gente he'i que la muerte es algo inormálva. Y bueno, en algún momento ñamano mante va'erã, pero ogueru sufrimiento. Claro que sí. Entonces ñaikotevẽ peteĩ esperanza upe ára. Mba'éichapa ojapóta Jehová upéva, upe kámbio, ha ndaiporimo'ãvéima omanóva? Bueno, Jesús sakrifísio rupive, Jehová ome'ẽ jeýta perfeksión yvyporakuérape. Ñane enemígo tuichavéva ningo hína pe ñemano, he'iháicha Primera a los Corintios 15, 26, cierto, péro upéva oñehundíta, he'i la Biblia. Ndoexistimo'ãvéima upe múndo pyahúpe. Upévare Ñandejára okumpli vove ipromésa, umi ojeroviáva hese hesáita ha oikóta opa ára guarã. Hetaiterei persóna omano va'ekue oikove jeýta ko yvy ape ári oiko hag̃ua peteĩ paraísope. Oĩpa algúna persóna ehayhuetereíva omano hague? Epensami nde kásore. Oĩ álgien ehechaga'úva? Nde sy? Nde túa? Ne ermáno? Ne memby? Nde ra'y? Ne amígo? Ne amíga? Ajépa ke si? Entéro jareko algúna persóna jahayhuetereíva ha omano hague. Eñeimahinamína mba'eichaite pevépa eagradeséta Jehovápe upe moménto ejotopa jeývo hendive. Ikatúvo eañua la nde amígo, la nde, la ne héntepe, ne família. Claro, ndaipóri forma jaagradece hag̃uáicha Jehovápe upe promésare. Perdón que me lié. Ajelia. Tercero katu, ndaiporivéima hasýva he'i avei pe relato, no? Revelación 21:4. Mba'eichagua mba'asýpa opáta? Heta ningo oĩ opyta vaíva térã oñedeprimíva oiko rire hese peteĩ mba'e vai. Ja'éma haguéicha, oĩ persóna orekóva provléma de depresión emosionál upéva káusare, sí? Pórke oiko hasyháre. Upévare heta ñanekonsola jaikuaávo Jehová oipe'ataha ñane korasõgui umi mba'e ñanembosufríva ha nañamandu'amo'ãvéima umívare. Sí? Péva he'i Isaías 65, 17. Ya está. Quedaron en el pasado. Mba'éicha rupípa okambiáta ko múndo ha ikatúta jaiko pára siémpre upe múndo pyahúpe? Bueno, entéro ko'ã vendisión ja'éma haguéicha jahupytýta Jesús sakrifísio rupive. Jesús ha'e hína pe desendénsia Jehová opromete va'ekue outaha. Ha'e ou upearã ojesakrifika ñanderehehápe ñandesalva hag̃uáicha. Upévare roipotaite ningo reju pe 15 de abril, 18:30 horas, jagueromandu'a hag̃ua Jesús omano hague ára. Upépe ikatúta reaprende heta mba'e Jesús sakrifísiogui. Ikatu peju ápe, ko salónpe, por ejemplo, ikatúta pehecha por Zoom, por YouTube, de diferente manera. Ajépa ke ifásil jahecha hag̃ua. Ha ininteresante pe discurso, porque ipuku más o menos una hora, ha oexplikáta ñandéve mba'érepa iñimportantete upe sacrificio Jehová ha Jesús ojapova'ekue ñanderehehápe. Así que muy bien. Jahecha ko'ág̃a pe tercer punto. Mba'érepa nde ikatu rejerovia pe esperanza la Biblia ome'ẽvare? Sí, jaikuaáma mba'ére jasufri, ndahe'eha Jehová kúlpa. Adán ha Eva opeka haguére. Ñantendéma oĩha peteĩ esperanza, cierto. Péro mba'érepa jaikuaa nde ikatu rejerovia péa oñekumplitaha? Ciertoha. Bueno, ñahendúvo ko'ã cambio, primeramente ikatu ñapensa sueño reinteha. Algunas personas opensa que, bueno, ñaikotevẽ esperanza jaikove hag̃ua, entonces simplemente ñapensa algo iporãvare jasegi hag̃uáicha. Péro siértopa upéva? Mba'épa ohechauka la Biblia? Mba'ére ja'ekuaa ikatuha jajerovia la Bíbliare? Jarrepasami peteĩ pasáhe, ha'éva Segunda Timoteo 3:16. Segunda Timoteo 3, versículo 16. Upépengo ojexplika ñandéve, no? Mba'érepa ja'ekuaa ke ikatu jajerovia la, la Bíbliare. He'i pe texto. Entéro mba'e oĩva Ñandejára Ñe'ẽme ou Ñandejáragui, ha ideprovécho ñaporombo'e hag̃ua, ohechauka hag̃ua ñandéve mba'épa oĩ vai, jakorrehi hag̃ua entéro mba'e, ha ñanembo'e jajapo hag̃ua umi mba'e oĩ porãva. Así ke si, jahecháke ápe he'i Ñandejára Ñe'ẽ ha'eha peteĩ lívro ijojaha'ỹva ha oĩ pruéva ohechaukáva ouha Ñandejáragui, ndaha'éi simplemente yvypóra la oskrivíva. Umi mba'e oĩva pype ideprovécho ko'ág̃a peve ha ohechauka ikatuha jajerovia umi mba'e he'ívare oikotaha. Upévare, jarrepasami algunas pruebas jarekóva, jajerovia hag̃ua la Bíbliare. Jareko por lo menos tres, hetave oĩ, péro jarrepasáta tres por lo menos. Primero, la Biblia ndaha'éiramo jepe peteĩ lívro sientífiko, lomímonte ndojavýi oñe'ẽrõ siénsiare. Por ejemplo, pe lívro de Levítico omombe'u ke Jehová he'i umi israelítape mba'épa ojapo va'erã oirõ peteĩ mba'asy ojagarráva la puévlore. Mba'e medída oiporu va'erã hikuái? Cuarentena. Mba'e medída ojepuru ko'ág̃a, síglo XXI-pe oikórõ guare COVID? Cuarentena. Lo primeroite, sí, ko'ág̃a jarekóma vacuna, otro, algún otro tratamiento oĩva avei, pero lo primeroite ojepurúva, cuarentena. Umi otra nación oĩva israelitakuéra jerére nopensái lo mismo upe mba'ére. Ha káda ke oiko algún mba'asy, ha'ekuéra noñeme'ẽiva en cuenta ikatuha oafecta pe pueblo-pe, osufri la entera nación. Péro umi israelita idiferénte otrata peichagua situasión. Mba'érepa? Ndaha'éi iñarandu haguérente, síno pórke Jehová he'i la Bíbliape péicha otrata va'erã upe provléma. Bueno, la iñinteresantevéva ke ojeskrivírõ guare Levítico, umi hénte iñaranduvéva jepe upe moméntope ndoikuaái gueteri umi microbio, virus ha umichagua mba'e oexistiha. Ha umíva oñembohasa de persóna a persóna. Péro Jehová si oikuaáma. Ha entónses omoarandu ipuévlope. Segundo punto. La Biblia ndaha'éiramo jepe peteĩ lívro de psicología, ja'éma haguéicha angete, lo mísmonte oipytyvõ hetaiterei héntepe ani hag̃ua oñekevrantaiterei. Oĩ persóna ndotopáiva sentído hekovépe heta tiémpore. Péro ostudia rire la Biblia, okambia opensa lája. Ha ko'ág̃a ovy'a. Oñeme'ẽ en kuénta oĩha esperánsa verdadéra ha oonfrenta porãve ko'ág̃a umi provlemaita oĩva. Tercer puntito. Ñandejára Ñe'ẽme oĩ hetaiterei profesía oñekumplímava. Heta oĩ, ndaikatúi jarrepasapa ko'ág̃a. Péro, por ehémplo, oĩ peteĩ profesía omombe'úva mba'eichaguápa la hénte ñane tiémpope. Ha oñekumpli? Bueno, jarrepasami la profesía ha upéi jahecha si oñekumpli. Segunda Timoteo 3, 1 al 5. Ñaĩma segunda de Timoteo, no? Jaha pe 3, 1 al 5. Jahecha hag̃uáicha. Elekuévo ko texto eñeme'ẽta en cuenta ha'eha peteĩ radiografía oexplika porãva mba'eichaguápa la gente ñane tiémpope. He'i ápe, Péro oikuaáke umi ára pahápe pe situasión ijetu'úta ha ipeligrósota, pórke umi hénte ojepy'apýta ijehénte, iplatarayhúta, oñembotuicháta, oñemomba'eguasúta, oñe'ẽ vaíta Ñandejárare ha hapicháre, naiñerendumo'ãi ituakuérape, imalagradesídota, ombotavýta hapichápe, ndohayhumo'ãi héntepe, ndoikoporãsemo'ãi avavéndi, oñe'ẽ reíta ótrore, ndojejokokuaamo'ãi, isalváheta, ndaija'emo'ãi mba'eve iporãvare, itraisionérota, ikaprichósota, ijorgullósota, ojapóta chupekuéra ogustávante ohayhu rangue Ñandejárape. Ha'etévaicha oservíva Ñandejárape, péro hekovére ohechaukáta ndoikoiha upéicha. Upévare oadverti, Aníkena araka'eve ejehe'a ko'ãichagua héntere. Así ke ápe la Biblia odeskrivi porã mba'eichaguápa la hénte ñane tiémpope. Ojepy'apýta ijehénte, iplatarayhúta. Ovende la isýpe plátare. Noperdonái mavavépe. Imalagradesídota. He'i ndohayhumo'ãiha ni ihentekuérape jepe. A veces omaltrata la ihéntepe. Ojuka ihentekuérape jepe. Isalváheta, ha ajépa ke isiérto, jahecha notisiérope umi delinkuénte mba'éichapa otrata ótrope, ha ndaha'éi sólamente ke omonda chuguikuéra álgo. A veces, desástre, no? Mejor si lo mataba, decíamos a veces, no? Mba'éichapa oporotrata hikuái salvaje. Claro, ko'ã mba'e todo el tiempo ojehecha noticiero-pe. Si jasegi ñamaña la lista-re, entero ko'ã mba'e oñekumplipaite ko'ág̃a. Upéicharõ jahechávo la Biblia ijexactaha oñe'ẽvo umi tema científico-re, oñe'ẽvo psicología rehe, térã pe conducta humana rehe, ikatu ñanepytyvõ umi consejo oĩva la Biblia-pe. Ha umi profecía oĩva pype siempre oñekumpli, incluso umi profecía oñe'ẽva ñane tiémpore. Claro, ikatu ñaime seguro oñekumplitaha avei umi promesa Ñandejára ome'ẽva ñandéve ñande futurorã. Porque si entéro ko'ã mba'épe ohechauka ijexactaha, obviamente que ikatu jajerovia hese oñe'ẽvo pe futúrore. Péro, finalmente, mba'éichapa ikatu rejeroviave pe esperánsa ome'ẽva la Biblia? Bueno, rehesa'ỹijo porãramo Ñandejára ñe'ẽ. Péa la cuestión. Cada uno ñatantea va'erã, Ciértopa la Biblia he'íva? Térãpa nahániri. Jajapo va'erã peteĩ estudio personal. Péro ñaimeve hag̃ua seguro, jahechami oñondivepa peteĩ video ipukúva tres minuto. Ko video ohechauka mba'éichapa mokõi persóna otopa peteĩ esperánsa isegúrova ostudiávo la Biblia umi testígo de Jehovándi. Ha opa rire la video, jarrepasáta mba'éichapa oipytyvõ chupekuéra pe esperánsa ome'ẽva la Biblia. Jahechami. Arekópe 17 áño, aha hína kuri che ermánondi móto ári. Ha peichaháguinte rojumi roñeaksidenta. Ajepysórõ guare pe yvýpe, añeme'ẽ enkuénta ndaikatuiha amongu'e che retyma. Upe pyharépe tekotevẽ kuri ajopera che ajúragui. Legálmente areko kuri esperánsa ajerrekuperataha. Upéi añemondo peteĩ séntro de rreavilitásionpe. Upépe peteĩ enferméra ha'e kuri testígo de Jehová. Ha'e oñe'ẽ chéve pe paraísore ha he'i upépe ndaiporimo'ãvéimaha hasýva. Péro che apensa upéva jaiporãitereíntemaha la oiko hag̃ua, pórke núnkante voi nañeinteresái va'ekue Ñandejárare ni umi rrelihiónre. Upévare heta vése ha'e chupe imposivleha la oiko hag̃ua upéva. Péro ha'e siémpre okontestapaite umi pregúnta arekóva. Upéi añepyrũ ainvestiga, péro sólamente ahechauka hag̃ua japu ha umi mba'e oroviáva umi Testígo. Péro amáske astudia la Biblia, entéro mba'e oĩva pype isentidove chéve. La Biblia ojogua peteĩ ógape. Umi materiál de konstruksión isarambipánteramo pe yvýpe, ndojekuaamo'ãi mba'eichaguátapa pe óga, oñembojoapýmante va'erã. Hebreos 11:1 he'i, Jerovia he'ise jaikuaa porãha siertoha umi mba'e jagueroviáva. Peteĩ persóna ndojeaseguráiramo siértopa umi mba'e ogueroviáva, chupe g̃uarã la Biblia he'íva ha'éta kuénto reínte. Antendérõ guare mba'érepa ñamano, jasufri ha mba'éichapa opáta la sufrimiénto, upéva tuichaiterei chetrankilisa. Che avuélo omano va'ekue che mitãrõ guare ha upéva ijetu'ueterei va'ekue chéve pórke che ahayhueterei chupe ha ore oñoamigaite va'ekue. Oĩ che hentekuéra apytégui he'íva chéve asegi va'erãha algúna kostúmbre pono che avuéla espíritu cheperhudika. Péro upéva naisentídoi va'ekue chéve pórke ha'e cherayhueterei va'ekue omano mboyve. Upévare apensa mba'ére ko'ág̃a ha'e cheperhudikaséta. Che akakuaa haguépe umi hénte atéo va'ekue. Upévare che tuakuéra chembo'e entéro mba'e oexistiha por evolusión ha ke pe animál ha yvypóra omano peteĩchante. Añepyrũrõ guare astudia la Biblia hesakã porãiterei chéve oikotaha pe rresurreksión, ha ke pe purgatório ha pe infiérno naisentidoietéha. Upéi ajevautisa kómo testígo de Jehová. Tiémpo rire omano jey chehegui mokõi persóna ahayhuetereíva, primero peteĩ che amigaite ha upéi che túa. Papa omanórõ guare apyta va'ekue yvýre, ijetu'ueterei va'ekue chéve upe situasión, pórke papa ha che oñoamigoite va'ekue. Upépe ahechakuaa tekotevẽha arrepasa jey umi pruéva ohechaukáva oikótaha pe rresurreksión. Ha amáske astudia umíva omombareteve che jerovia. Peteĩ persóna nontendéiramo mba'érepa oiko hese algúnas kósa, ñambyasýramo jepe, sapy'ánte ogueroviántema oimeraẽ mba'e oje'éva chupe. Péro añetehápe la Biblia omyesakã heta mba'e pe ñemanógui. Por ehémplo, mba'érepa ñamano, mba'épa oiko ñandehegui ñamano rire ha araka'épa opáta pe ñemano. Bueno, jaagradeceterei avei pe videore, no? Bueno, primeramente jahecha Idrek experiencia, ojecitáva. Ha'e orekórõ guare 17 año oñeaccidenta, oho en moto, ha oñeaccidenta, ha incluso he'i que ndaikatuvéima oku'e con normalidad upe guive. Ha ojapo aja peteĩ tratamiento, oikuaa Jehovápe, oikuaa la verdad de la Biblia. Okambia ivida? Claro que sí. Con el tiempo ha'e oñepyrũ ostudia la Biblia ha isentidove chupe guarã ivida. Oñeme'ẽ en cuenta oĩha esperanza. Mba'épa ñanembo'e ñandéve? Bueno, ñande avei tekotevẽ ñahesa'ỹijo meme Ñandejára ñe'ẽ. Ñandete voi ñañeha'ã va'erã ñañeme'ẽ en cuenta añeteha umi promesa oĩva la Bíbliape ha oñekumplitaha. Por otro lado, jareko Ana experiencia, pe segundo kásope. Ijavuélo omano va'ekue ha'e imitãrõ guare. Ha ijetu'ueterei chupe, pórke ohayhueterei ijavuélope. Péro ha'e orrepasa va'ekue pe esperánsa porãite oĩva la Bíbliape orresusitataha ha'e ha omombarete chupe. Mba'éichapa ikatu jasegi iñehémplo? Ñande avei jahasárõ peteĩ situasión ijetu'úva jarrepasa va'erã umi esperánsa, jajapo haguéicha angete ko diskúrsope. Upévare, mba'épa oñeha'arõ ñandehegui jasegi hag̃ua jajapo? Jasegi va'erã kontinuadoite ñamombarete ñande jerovia, ñaanalisa meme Ñandejára Ñe'ẽ ha jaaprovechamína ko semána oúva espesiálmente jasegi hag̃uáicha ñapensa Jesús rehe ha upe sakrifísio porãite Jehová ha Ita'ýra ojapo va'ekue ñanderehehápe jajesalva hag̃uáicha. Ha finalmente, jajesforsa va'erã jaju hag̃ua viernes oúva Conmemoracionhápe. Ha'e peteĩ forma jaagradece hag̃uáicha chupekuéra upe rregálore. La Biblia he'i ñane esperanza ha'eha peteĩ ancla ñanepytyvõva jajepytaso mbarete hag̃ua ha ani hag̃ua ni michĩmi jaduda. Ojecita Hebreos 6:19-pe upe idea. Claro, pe ancla oasegura porã pe barco-pe, ajépa? Ani hag̃ua ojedesvia ha nopermitíri avei ojedestrosa peteĩ torméntape, por ejemplo. Péicha avei pe esperanza ñanemombarete ha nopermitíri jaduda Ñandejárare umi situasión ivaívape. Ñanepytyvõ jagueropu'akapa hag̃ua umi problemaita oĩva ñane tiémpope. Upévare, jarekóramo jepe provléma lomímonte javy'a, pórke jaikuaa pe esperánsa ome'ẽva la Biblia iseguroha, ha katuete oñekumplíta entéro umi promésa porãite oĩva pype. Ajépa iporãite ko'ã ñe'ẽ ñahendúva? Mba'éichapa nde reñeñandu rehendúvo ko'ãichagua discurso? Ajépa ke ko'ág̃a ikatu ja'e ke jareko peteĩ esperanza isegúrova? Ha la Biblia ome'ẽ ñandéve. Upévare ko discurso rupive ikatúma ñaĩ preparado ikatu hag̃uáicha ja jaasisti pe Conmemoración-pe. Así que Jehová rupive, jaguyjeme Jehovápe, ikatu haguére ogueru ñandéve ko'ãichagua información ñane hermano avei Damián rupive. Gracias mante Damián ha Dayana peju haguére. Ko'ág̃a ikatúta jalee peteĩ anuncio ikatúva enterovépe g̃uarã. Ko anuncio he'i, Rovy'aiterei ikatu haguére oremoirũ ko discurso ijespeciálvape. Ko discurso ojejapo ko yvy tuichakuére en más de 119.000 congregación orekóvape ore testigo de Jehová. Pe reunión iñimportantetéva ojejapóva káda áño ojegueromandu'a Jesús omano hague ára. Ojejapo ojejapótava emombe'u pe lugár ha pe órape. Oĩrõ oikuaaséva mba'éichapa ojejapóta pe diskúrso, peteĩ diskúrso bíblico gratis, ikatu oñe'ẽ peteĩ testígo ha'e oñekomunikáta hendive. Avei romokyre'ỹ peike hag̃ua ore sítio jw.org. Upépe jatopáta heta informasión oñeguenohẽva la Bíbliape ha oĩva voi más de 1000 idiómape. Oĩ informasión ideprovéchatava umi omendávape, tuakuérape ha solterokuérape, mitãrusukuérape, mitãnguérape ha avei entéro oaprendesévape la Biblia ombo'éva. Así que ko anuncio iporãite avei enterovépe g̃uarã avei umi persona ikatúva ohendu por primera vez peteĩ discurso, katuete chupekuéra g̃uarã avei ko anuncio. Así que ko'ág̃a ikatúta jahasa pe siguiente aty, ñande revista Ñemañaha jahesa'ỹijo, ha opytáta ñane hermano Joel Barrio omokãta ñande. Gracias, mande Javier. Así que enterovéva, pe invitado anga viernes 15 a las 18:30 horas. Oikóta hína pe conmemoración, jagueromandu'a hína pe Jesús omano hague, he'i haguéicha ñande hermano Javier. Así que gracias, mande. Ko'ág̃a jaseguíta ko anuncio, ko reunión, anuncio rire, ha ñamomba'eguasúta ñande Ru Jehovápe peteĩ purahéi rupive. Purahéi ha'e hína pe número 3. Purahéi número 3 hérava Nde chemombarete ha chemokyre'ỹ. Proverbios 14, 26 omopyenda hína. Así que che hermano-kuéra, entero invitados, ko este día ñande visitaba hína, me peme la bienvenida ko aty, ñahesa'ỹijóta hína pe ñemañaha. Avei umi oĩva Zoom rupive, hikuái avei ikatu oparticipa hína, ikatu pemopu'ã pende manito virtual, péicha ifacilvéta chéve pohecha hag̃ua. Así que entero pe invitado, katu hag̃uáicha eh, peparticipa. Ko estudio iporãiterei, artículo ojestudiáva número 6, hérava Ndépa eguerovia la Jehová ojapóva siempre iporãveha? Ha ipyenda hína Deuteronomios 32, 4. He'i, Ñandejára hína pe ita guasu ha hekoitépe ojapo opa mba'e. Ha'e ihústo entéro mba'e ojapóvape. Ha'e hína Ñandejára nopyrỹiva iñe'ẽre ha ikatúvare jajerovia. Ha araka'eve naiñinhústoiva. Ha'e ihústo ha hekojoja opa mba'épe. Mba'épa jahecháta, mba'érehepa ñañe'ẽta? Bueno, ko artículope jahecháta mba'ére iñimportánte jajerovia Jehováre. Ha avei umi ermáno ha'e onombra va'ekue ñandegia hag̃ua. Avei péva iñimportánte hína. Jahecháta avei mba'éichapa ou porãta ñandéve jajapóramo upéva ko'ág̃ama voi ha mba'éichapa ñandeprepara ñambohovái hag̃ua umi situasión oñepresentátava ñandéve amo gotyove. Así que peteĩ estudio neporãmba jepéva. Ha ñanepytyvõta pe lectura-pe ñane hermano Francisco Fernández, upévare jajeruréta chupe oleemi hag̃ua, por favor, párrafo 1 ha 2. Ko'ág̃a rupi, ko'ág̃a rupi ningo umi héntepe ijetu'u ojerovia hag̃ua umi orekóvare autorida. Por ehémplo, ha'ekuéra ohecha mba'éichapa umi goviérno ha pe léi ombojeroviave umi irríko ha ipoderósovape, péro ndofavoreséi umi imboriahúvape. La Biblia he'i porã voi ñandéve yvypóra omanda hapicháre operhudika hag̃uánte chupe. Avei umi líder rrelihióso ko'ág̃a rupi ojapo heta mba'e vai ha upévare ijetu'u umi hénte ojerovia hag̃ua Ñandejárare. Upéicha rupi, peteĩ persóna oñepyrũramo ostudia ñanendive la Biblia, ñande ñaipytyvõ va'erã chupe ojerovia hag̃ua Jehováre ha avei umi kuimba'e ha'e onombra va'ekuére ñandegia hag̃ua. Péro ndaha'éi ningo umi estudiántente, estudiánte añónte la tekotevẽva ojerovia Jehováre ha iñorganisasiónre. Ñande jaservíva Jehovápe are guivéma lomímonte jajapo va'erã upéva. Ha iñimportánte siémpre ñanemandu'a ko mba'ére. La Jehová ojapo lája entéro mba'e siémpre iporãve. Péro sapy'ánte ikatu hína jahasa umi situasión ijetu'uhápe ñandéve jajerovia Jehováre. Upévare, ko artíkulope jahecháta mbohapy situasión ikatuhápe oñemoĩ a prueba la ñande jerovia. Nañantendéi jave peteĩ rreláto oĩva la Bíbliape, jarresivi jave instruksión ha mbohapyha katu ha amo gotyove ñambohovái vove umi situasión ijetu'úva oñepresentáva ñandéve. Pe porandu párrafo 1 ha 2-pe g̃uarã, pe párte A he'i péicha, Mba'érepa umi héntepe ijetu'u ojerovia hag̃ua umi orekóvare autorida? Mba'ére ijetu'u? Eh, hermana Mimi. Ohecha mba'éichapa umi gobierno ha umi léi ombojeroviávare umi rico ha i, o, o sea, ideréchopa, ha pero no defende, no, no, no favorecéi umi imboriahúvape. Muy bien, ohecha hikuái ko'ã mba'e upeichaite. Hermana Luisa. Avei umi líder religioso ko'ág̃a rupi ojapo heta mba'e vai, ha upévare ijetu'u umi héntepe ojerovia hag̃ua hesekuéra. Upéicha rupi peteĩ persóna oñepyrũramo ostudia ñanendive la Biblia, ñande ñaipytyvõva'erã chupekuéra ojerovia hag̃ua Jehováre ha avei umi kuimba'e ha'e onombra va'ekuére ñandegia hag̃ua. Upeichaite, iporãiterei Luisita. Hermana Jerónima. Ha Eclesiastés 8, 9-pe he'i oĩ ñande que la Biblia he'i porã yvypóra omanda hapicháre operdehuka hag̃ua chupekuéra. Así que jahechakuaa upéva oikoha. Muy bien. Iporãiterei upéva. Ha umi estudiante añóntepa eh, oservi ko consejo? Umi oñepyrũva estudia. Hermana Dayana. Ovaleterei chupekuéra pe guarano, péro ndaha'éi ha'ekuérante, síno entéro ñaikotevẽ. Umi jajeroviávare Jehováre heta tiémpore, tódo el tiémpo ñamombaretéva'erã upe jerovia ikatu hag̃uáicha ñakonfia umi decisiones ha'e otomáva. Upeichaite, iporãiterei Dayana. Ha upévare peporanduve he'i, Mba'épa jahecháta ko artículo-pe? Hermano Elvis. Ko artículo-pe jahecháta mbohapy situasión ikatuhápe ajépa ñamoĩ a prueba la ñande jerovia. Pe primer situasión ikatu ha'e nañantendéi jave peteĩ relato oĩva la Biblia-pe, pe segundo jarresivi jave instrucción ha pe tercero ñambohovái vove umi situasión ijetu'úva oñepresentátava ñandéve. Muy bien, iporãiterei Elvis la ne comentario. Entonces ikatu hína sapy'ánte jahasa situación ijetu'úva ha ijetu'u ñajerovia Jehováre. Bueno, jahecháta pe primer mba'e, jajerovia Jehováre jalee jave la Biblia. Jahecháta mba'éichapa ikatu jajapo upéva. Jalee jave la Biblia ikatu nañantendeporãi mba'épa mba'érepa Jehová odesidi ojapo peteĩ mba'e. Por ehémplo, lívro de Númerospe ikatu jalee Jehová omanda hague ojejuka hag̃ua peteĩ kuimba'épe ombyaty haguére jepe'a sabadokue. Péro upéi segunda de Samuélpe jahecha mba'éichapa ha ha'e operdona va'ekue rréi Davídpe, jepe ha'e heko vai ha oporojuka va'ekue. Jalee jave ko'ã mba'e ikatu ñañeporandu, Mba'éreiko Jehová operdona ra'e Davídpe, heko vai ha oporojukáramo jepe? Péro he'i pe kuimba'e ombyaty va'ekue jepe'a omano va'erãha voi. Ñambohovái hag̃ua ko porandu iporãta jareko enkuénta mbohapy mba'e jalee jave la Biblia. Porandu párrafo 3 peguána he'i, Mba'érepa ikatu ja'e oĩha umi rreláto bíblico ikatúva omoĩ a pruéva ñande jerovia Jehováre? Ermána Juanita. Ikatu ñapensa ajépa Jehová iñinhustoha, pórke jahechaháicha ko'ápe David kuri hekovai, oporojuka inklúso, ha pe kuimba'emi ñapensáramo ajéa ombyaty haguére jepe'ánte oñekondena hague a muérte. Péro ndaha'éi upéicha Jehová ohecha. Jehová ohecha David korasõ, no, ke ha'e oñarrepenti pe ojapóramo jepe pe mba'e vai, ha'e oñarrepenti pe hembiapo vaíre. Ha ko kuimba'e heta vése ojeavisa, oje'e jey jey chupe, ha ha'e osegi odesovedese, no? Ha Jehová mante oikuaa porã upéva mba'e púnto pevépa, así ke ñande a vése jahusgakuaa ke Jehová iñinhustoha. Ha jahecháramo Jehová mba'éichapa ohecha, ha'e ipoderóso, así ke ikatu ñanekonvense, o sea, ikatu ñapensa ke ñande ndaikatúi jahuga la ñande rapichápe pe píntarente, no? Muy bien, Juanita, iporãiterei. Así que ikatu oiko ñanderehe upéva. Mba'épa ikatu ñañeporandu? Jaleévo ko relato, por ejemplo. Mba'e porandu ikatu jajapo, hermano Sergio. Ikatu ñañeporandu, por ejemplo, eh, mba'éreiko Jehová operdonára'e Davídpe, hekovai ha oporojukáramo jepe, péro he'i pe kuimba'e omboaty va'ekue jepe'a omano va'erãha voi, no? Entonces, algunos relatos posiblemente nañantendeporãi, no? Mba'érepa Jehová odesidi ojapo peteĩ mba'e, no? Muy bien, upeichaite. Upévare ojehúramo ñandéve péicha, jaleévo peteĩ relato de la Biblia nañantende porãi ha ñañeporandu, por ejemplo, como ko, ko porandu oĩva ápe, bueno, iñimportante jaguereko en cuenta mbohapy mba'e jahechátava ko'ág̃a, ñanepytyvõtava ikatu hag̃uáicha ani japerde ñande jerovia, sino todo lo contrario, ñamombarete. Jahechamína pe primer mba'e, párrafo 4. La Biblia nome'ẽi jepi entéro umi detalle. Por ehémplo, ñande jaikuaa rréi David ombyasy hague ipy'aite guive la ojapóva. Péro mba'épa ikatu ja'e pe kuimba'e ombyaty va'ekuére jepe'a sabadokue? Ombyasýpa ra'e la ojapo va'ekue? Ha'épa idesobediéntema va'ekue voi Jehovápe anteve? Ojeavisáma voípa ra'e chupe ha lomímonte ojapo? La Biblia ningo nde'íri ko'ã mba'e, péro si ikatu ñaĩ segúro peteĩ mba'e, Jehová araka'eve naiñinhustoiha. Ha'e ningo odesidíta jave peteĩ mba'e ndorekói enkuénta umi chísme, pe persóna pínta térã oimeraẽ mba'e ikatúva ñanemopensa vai ótrore. Upévare amáske jaikuaa porãve Jehovápe jajeroviavéta hese ha ñaĩta segúro umi mba'e ha'e odesidíva siémpre iporãveha. Ko'ag̃aite ikatu jatopa la Bíbliape algúna kósa nañantendeporãiva ha ndaikatúiva ñakontesta. Péro ñande jaikuaa porã Jehovápe ha ñaime segúro ha'e siémpre ojapoha iporãva. Jaleemína ñepyrũrã Génesis capítulo 18, 20 ha 21. Pe oleéta peteĩ ha pe ótro Deuteronomio 10, 17, ambue lector. Fidelina oleéta ñandéve Génesis 18, 20 ha 21 ha Deuteronomio 10, 17 oleéta ñandéve Sabrina. He'i, Hetáma ahendu mba'eichaitépa hembiapo vai umi hénte oikóva Sodoma ha Gomórrape. Upévare adesidíma aha ahecha siértopa umi mba'e ahendúva ha añetehápepa hembiapo vaiterei hikuái. Upéichamante aikuaa porãta mba'épa la oikóva. Iporãiterei Fidelina, ko'ág̃a Sabrina. Pórke Jehová pende Jára ha'e hína pe Dios tuichavéva entéro umi ótro diósgui, ha governánte omandavéva entéro governántegui. Ha'e hína pe Ñandejára tuichaitéva, ipoderósova ha umi hénte tekotevẽ orrespeta ha okyhyje, ndofavoreséiva avavépe ha ndoaseptáiva kóima avavégui. Muy bien. Iporãiterei avei Sabrina ne comentario. La nde lectura, perdón. Pe porandu 4 he'i, Mba'éichapa Génesis 18, 20 ha 21 ha Deuteronomio 10, 17 ñanepytyvõ ñaĩ hag̃ua segúro Jehová siémpre odesidi porãha? Ermána Laura. Ahí. La Biblia nde'íri entéro umi detalle umi rrelátogui. Por ehémplo, ñande jaikuaa rréi David ombyasy hague ipo'aite guive la ojapóva. Péro jareko sa'i informasión pe kuimba'e omboaty va'ekue sabadokue. Péro si ikatu ñaĩ segúro ke Jehová araka'eve naiñinhústova. Muy bien. Iporãiterei, Laura. Upeichaite hína. Hermana Cristina. Génesis capítulo 18, el versículo 21, he'i que Jehová oikuaa porã opa mba'e. Entonces, sabe mba'eichagua persona era, ¿no? Cada uno. Y he'iháicha Juanita, Jehová ohecha umi gente korasõ. Y Jehová no está obligado a decirnos todas las cosas, porque es nuestro creador, es nuestro dueño. Es lo mismo que nuestro vecino pretendiera que le diéramos explicaciones de qué color pintamos nuestra casa, por ejemplo. No tiene derecho. Nosotros igual. Upeichaite, Cristina. Upeichaite. Hermana Débora. Ha avei Jehová siémpre ojapo entéro mba'e tekojojáme, no? Hustísia rehehápe ha ohechaukaháicha ko'ã mokõi téxto. Upépe he'i ke ha'e ojapo vove peteĩ huísio ohecha isiértopa la la hénte ojeruréva chupe, si. Entonces upéi oactua. Ha upéi Deuteronomio avei he'i ke ha'e ndoiporavói, noaceptái soborno. Así que entéro mba'e ha'e ojapóva ha'e tekojojáme. Ha upéva jajerovia mante va'erã. Muy bien. Upeichaite. Entonces, siempre jaguereko va'erã en cuenta pe he'íva Salmo 145, 17. Mba'épa ohechauka ñande upépe? Hermana eh, Natalie. Ko texto he'i que Jehová siempre ojapo iporãva ha he'iháicha pe párrafo paha iporã jaikuaa Jehovápe, no? Jaikuaave Jehovápe cada día más, no? Porque oĩramo peteĩ mba'e nantendeporãiva pero o térã ndaikatúiva ñakontesta, ñande jaikuaáramo Jehovápe ikatu ñaime seguro que ha'e siempre ojapo pe iporãva. Muy bien. Upeichaite. Jahasamína párrafo 5, por favor. Ñande, ñane imperfékto rupi ndaikatúi jahusga porã entéro mba'e. Jehová ningo ñandekrea va'ekue ikatu hag̃uáicha jahechauka umi kualida ha'e orekóva. Upévare ñandéve nañandegustái umi inhustísia. Péro ñane imperfékto rupi ikatu hína jahusga vai ñande rapichápe ñapensáramo jepe jaikuaapaha la oiko va'ekue. Ñapensamíntena por ehémplo la oiko va'ekuére Jonás rehe. Ha'e ningo ipochyeterei va'ekue oikuaárõ guare Jehová operdonataha umi ninivítape. Péro mba'épa ojehupyty upe haguére? Mas de 120 mil ninivita oñarrepenti ha ojesalva. Amo ipahápe Jonás la oikotevẽ va'ekue ojekorrehi pórke ha'e la ohusga vai va'ekue umi héntepe ndaha'éi Jehová. Muy bien. Pe porandu 5 he'i, Mba'érepa ñande ndaikatúi jahusga porã ñande rapichápe? Ha he'i avei ehecha avei pe rrekuádro ñane imperfékto rupi ndaikatúi japorohusga porã. Hermana Sabrina. Pórke jepe he'iháicha Génesis 1:26, Jehová ñandeapo va'ekue jahechauka hag̃ua algunas cualidades, ¿no? Ha'e oguerekóva, por ejemplo, la justicia, ¿no? Jareko algún sentido de la justicia, pero ko sentido de la justicia oreko límites, ¿no? Mba'érepe, bueno, imperfección káusare. Entonces algunas veces jahusga, ¿no? Otra persona-pe, pero ñane punto de vista guive, ¿no? Otras veces ndajaikuaapái entero mba'e, ¿no? La oikova'ekue. Upeichaite, iporãiterei. Ha mba'e ejemplo pa jahecha hína pe recuadro-pe omyesakã porãva ñandéve ko mba'e? Hermano Javier. Bueno, upépe jahecha peteĩ kuimba'e que oñempaña chugui pe ñande ojo. Entonces, ha'e ndaikatúi ohecha porã térã ohechapaite umi mba'e oĩva ijerére. Entonces, upéva oiko avei sapy'ánte que nañentende porãi térã ndajaikuaapái rupi mba'épa oiko ra'e peteĩ káso térã situación-pe, ikatu hína jajagarra jahusga térã jaike peteĩ mal entendido-pe. Upeichaite, iporãiterei. Hermana Micaela. Ha pe párrafo anterior jahecha que la Biblia nome'ẽi jepi entero umi detalle, ¿no? Por eso no podemos juzgar bien, pero aunque lo supiéramos, igualmente la imperfección no nos, nos impide juzgarlo bien también. Así que ñande ñane imperfecto rupi ndaikatúi jahuzga porã entero mba'e, ¿no? Como se mostraba recién en la ilustración de los lentes. Exactamente. Entonces, de ki, de mba'ére si ikatu ñaime seguro. Sí, Francisco. Que Jehová ha'e nunca ndojapomo'ãiha peteĩ mba'e injústova, no? Ha'e katuete ohusgáta umi persona enterovépe justicia reheve. Muy bien. Hermano Damián. Claro, jahecha el caso de Samuel, no? Olegímante va'erã peteĩ persona rreirã, ha ha'e ohecha peteĩvape que claro, ijyvate, imbarete, no? Como que peteĩ guerrero iporãva, ha Jehová he'i, no, ndaha'éi la che aiporavo va'ekue, che ahecha lája la, las cosas ndaha'éi lo mismo nde rehecháva, no? Entonces idiferente mba'éichapa yvyporakuéra a veces jahecha la situación ha mba'éichapa Jehová ohecha. Ha'e oikuaapa, Oreko en cuenta umi antecedente de las personas, icultura, iforma de pensar, iñintención, por ejemplo, ojapo hague las cosas. Ha umi ñande ndaikatúi jahecha, sumado a la imperfección, oñekomentáma haguéicha. Muy bien, upeichaite. Así que che hermanokuéra, he'iháicha ápe, ñande ñane imperfecto rupi ndaikatúi jahusga porã entéro mba'e. Ha ja'éramo peteĩ mba'e ha Jehová he'i otra cosa, ñaime seguro que pe ojavýva ha'e ñande, ndaha'éi Jehová. Así que ñanemandu'a upéva. Jahasa ko'ág̃a pe párrafo 6, pe tercer mba'e. Jehová natekotevẽi oexplika ñandéve mba'érepa odesidi peteĩ mba'e. Yma ningo Jehová odesidi mboyve térã odesidi rire álgo oporandu va'ekue isiervokuérape mba'épa ha'ekuéra opensa. Ha sapy'ánte oexplika voi chupekuéra mba'érepa odesidi upéicha. Péro en rrealida Jehová ndorekói la ovligasión oexplikávo ñandéve mba'érepa odesidi peteĩ mba'e. Ha'e ningo ñande Apohare. Upévare noikotevẽi ñande noikotevẽi ñande ñame'ẽ chupe permíso ojapo hag̃ua peteĩ mba'e. Porandu 6 he'i, Jehová oĩ obligado, Jehová oĩ obligado oexplikávo ñandéve mba'érepa odesidi peteĩ mba'e? Eh, Mirta. Ha ñande jagueraha en cuenta que Jehová nunca ndojapói hendape'ỹ peteĩ mba'e, porque ha'e ndojeguiái va'ekue mba'evére, píntare, ni ndojeguiséi chismere ni mba'evete, ha'e oikuaa justamente ñande jarekóva ñande py'apýpe ha ñande antecedente y muchas cosas ñande ndaikatúiva jahecha. Upévare ñande nunca ndaikatúi jajuzgáma avavépe hekópe, ha Ñandejára añoite ikatu ojapóva. Muy bien, gracias, Mandesele. Iporãiterei la ne comentario. Upeichaite hína. Eh, hermana Juana. Aparte jaikuaa que ha'e ajépa ojapo hague entero mba'e, incluso ñaha'e ñande apohare ha upévare noikotevẽi eh, natekotevẽi ome'ẽ ñandéve ha'e, o sea ñame'ẽ chupe permiso, no? Oexplica hag̃ua ñandéve mba'eve. Oĩháicha Isaías 40, 13 guive eh, 14 peve, no? He'i máva piko ikatu oikuaa mba'eichaitépa tuicha Jehová espíritu, no? O sea katu he'i máva, mávapa ikatu ome'ẽ chupe consejo térã ombo'e chupe, avave ndaikatúi. Máve, mávape piko ha'e ojerure ayuda ontende hag̃ua algo? Máva piko ohekombo'e chupe oikuaa hag̃ua iporãva? Máva piko ombo'e chupe umi enseñanza iporãva? O mávapa ohechauka chupe mba'e térãpa osegi va'erã iñentendido hag̃ua? O sea, Jehovángo ojeikuaa ke ha'e entéro mba'e voi ojapo va'ekue ha upéicha rupi ñande ñaaprende jahávo chugui. Ndaikatúi jajerurévo chupe explicación ha'e oikuaa la ojapóva. Muy bien, iporãiterei avei Juanita. Upeichaite. Entonces ápe jahecha umi mbohapy mba'e jahecha jajapo va'erã jalee jave la Biblia, ajépa, ikatu hag̃uáicha jajerovia Jehováre. Bueno, oĩramo peteĩ mba'e nañantende porãirõ, ñamoĩ en práctica ko'ã mba'e. Ajépa, katuete upéicha jadisfrutáta ko'ã mba'e ha upe rire Jehová siempre oguereko la razón. Ani ñanderesarái upéva. Ko'ág̃a jahecháta jarresivívo, jajeroviákena Jehováre jarresivi jave instrucción. Jaleemína por favor ko'ág̃a párrafo 7. Ñande niko jajeroviaiterei Jehová ha siémpre odesidi porãtaha entéro mba'e. Péro sapy'ánte ikatu ijetu'umi ñandéve jajerovia hag̃ua umi ansianokuérare, pórke ikatu hína jaduda oimépa ha'ekuéra ojapo hína umi mba'e Jehovápe ogustaháicha térã ojapóntepa hína ojaposéva. Upéva ningo ikatu va'ekue avei oiko yma. Pór ehémplo, ñanemandu'amína la ñamensiona va'ekuére párrafo 3-pe. Ñanemandu'ápa pe kuimba'e ombyaty va'ekuére jepe'a sabadokue? Ikatu oime ipariénte oikuaase ra'e Moiséspa oporandu raẽ Jehovápe mba'épa ha'e opensa odesidi mboyve ojejuka va'erãha chupe. Térã peteĩ Urías amígo ikatúne ra'e opensa rréi Davídpe ojejuka va'erãha katuete hekovai haguére. Péro oñembohasa reínte hague chugui upéva ha'e haguére rréi. Péro ñanemandu'ákena ko mba'ére, ndaikatúi ja'e jajeroviaha Jehováre ndajajeroviáiramo umi ha'e omoĩvare odirihi hag̃ua ipuévlope. Porandu siete he'i, Mba'épa ikatu hína ijetu'u ñandéve ha mba'érepa? Mba'épa oiméne ikatu ijetu'u ñandéve hína. Eh, hermana Magdalena. Bueno, jahecha que, por ejemplo, eh, ijetu'u ñande jajerovia umi anciano-kuérare, no? Porque ikatu ñapensa, no, que oiméne ha'ekuéra eh, ojapohína umi mba'e Jehová oipotáva o ogustahachaite, ojapóntema hína ha'ekuéra ojaposéva. Ha upéva ikatu va'ekue oiko yma, por ejemplo, he'i he'iháicha ñandéve no ko este ko kuimba'e ojuntaba la eh, jepe'a, no? He'i que eh, oiméne Moisés oporandúne ra'e Jehovápe no mba'érepa ha'e opensa odesidi mbove ojejukava'erãha chupe o no. Así que ñande ndajaikuaái, pero he'iháicha ñande ko'ápe, ñande jadesidi jadesidi jajerovia hesekuéra porque Jehová omoĩ chupekuéra. Muy bien. Upeichaite, hermano Francisco. Sí, pero ha'éngo iguenoiterei ha péicha ikatu ñande a veces ñapensa o peteĩ decisión ojejapóvare ha nañapensái Jehová opensaháicha o jacuestiona. Ha opakuete ko frase he'i que ñande ndajajeroviáiramo umi omoĩvare Jehová no ojedirigi hag̃ua iñorganización ndajajeroviái Jehováre. Así que upévare ñañeha'ãva'erã ñamombarete ñande jerovia Jehováre. Ahí está. Iñimportante ko'ã mba'e. Oĩ de la mano, ajépa. Jajeroviáramo umi anciano, avei jajerovia Jehováre. Katu ja'e, bueno, che ajerovia Jehováre, pero che anciano ningo itujaitereíma, térã imitãitereíma, térã ijestudio'ietereíma. Jehová omoĩ chupe upépe por algo. Ajépa. Ha jahechaukáramo jajeroviaha hese, hesekuéra, jajerovia avei Jehováre. Así que péva ha'e hína peteĩ mba'e iporãiterei. Jahechami ko'ág̃a párrafo 8. Ko'ág̃a rupi Jehová ojevale pe esklávo de konfiánsa iñarandúvare ogia hag̃ua iñorganisasión. Ojapo haguéicha pe Cuerpo Gobernante oĩ va'ekue síglo primérope, ko'ág̃a rupi pe esklávo de konfiánsa oorganisa Jehová puévlo ha ome'ẽ instruksión umi ansianokuérape. Upéi umi ansiáno ojasegura umi kongregasión osegitaha ko'ã instruksión, ha ñande jahechaukáta jajeroviaha Jehováre jasegíramo umi instruksión ome'ẽva iñorganisasión ha umi ansianokuéra. Jaleemína por favor Hechos capítulo 16, 4 ha 5. Hechos 16, 4 ha 5. Hermano Elvis. Ha'ekuéra oviahávo ohóvo umi siuda rupi, omombe'u umi ermáno upepeguápe mba'épa odesidi ra'e umi apóstol ha ansianokuéra oĩva Jerusalénpe, ikatu hag̃uáicha okumpli hikuái umi mba'e. Upéicha rupi umi kongregasión osegi ojerovia mbareteve ha káda día heta hetave hikuái. Muy bien, iporãiterei Elvis la nde lectura. Porandu ocho he'i, Ohechaukaháicha Hechos 16, 4 ha 5, mba'éichapa oñeorganisa va'ekue yma Jehová puévlo ha mba'éichapa ñande jasegi hína iñehémplo ko'ág̃a rupi? Hermano Gabriel. Jehová oreko va'ekue peteĩ arréglo espesiál. Ha'e oreko va'ekue upe tiémpope pe esklávo de konfiánsa oorganisa hag̃ua ipuévlope. Ome'ẽ va'ekue heta instruksión umi kongregasiónpe umi ansiánope rupive. Péro este, umi ermáno del primer síglo este, oentende ko'ã mba'e. Upévare ojapo Jehová he'íva ko esklávo de konfiánsa. Upévare pe parte paha ko versíkulo, versíkulo 5, Dice ha cada día heta hetave hikuái. ¿Por qué progresó la congregación? Porque ontende la Jehová he'íva avei ojapo la Jehová este, oha'arõva'ekue chupekuéra. Muy bien, upeichaite. Ha ko'ág̃a? Eh, hermana Natasha. Ha ko'ág̃a Jehová ojevale pe esklávo de konfiánsa ha iñarandúvare ogia hag̃ua iñorganisasión. Ha hikuái ome'ẽ instrucciones umi ansiáno, no, de káda kongregasión. Ha ñande ansiáno avei ñanembo'e ñandéve mba'épa mba'e jajapo va'erã. Ahí está. Muy bien. Así que sapy'ánte ojeleéramo peteĩ carta, peteĩ instrucción oúva pe tembiguáigui, térã peteĩ mba'e, una instrucción directoite, sapy'ánte ifácil, porque ou Jehovágui, ou pe cuerpo gobernante-gui. Péro oĩ ambue mba'e ijetu'uvéva. Jahechamína ko'ág̃a párrafo 9-pe. Sapy'ánte ningo ikatu ijetu'u ñandéve jasegi umi instruksión ome'ẽva umi ansiáno. Pór ehémplo, umi áño ohasa va'ekuépe oĩ kuri heta kámbio umi kongregasión ha sirkuítope, pórke algúno oñefusiona ha ótro katu ojedisolve voi. Ko'ã kásope umi ansiáno ojerure umi ermánope ova hag̃ua de kongregasión ikatu hag̃uáicha ojepuru porãve umi salón ojeguerekóva. Oiméramo ñande jajecha ra'e upe situasiónpe, katuete ijetu'úne ra'e ñandéve jaheja hag̃ua umi ñane hénte térã ñane amigokuéra ha jaha ótra kongregasiónpe. Péro, serápa Jehová la he'íva ko'ã ansiánope moõpa oasigna va'erã káda ermánope? Nahániri. Ha upévare hústamente ikatu ijetu'u hína ñandéve jasegi umi instruksión ome'ẽva umi ansiáno. Péro Jehová ningo ojeroviaiterei hesekuéra ha ñande upéicha va'erã avei. Porandu 9 he'i, Mba'éicha javépa ikatu hína ijetu'u ñandéve jasegi umi instruksión ome'ẽva umi ansiáno, ha mba'érepa? Mba'éicha javépa sapy'ánte ijetu'u? Ome'ẽ avei ñandéve peteĩ ehémplo, ajépa? Hermano eh, Francisco. Ha káda káso distinto, no? Ápe oipuru pe ehémplo ke, bueno, ñanderehe oiko kuri guaraníme ápe, no? Ñaime kuri Salón de Gléupe ha upéi jaju ápe, ápe Guernica-pe. Está bien, opyta porãve, pero ijorario idistinto. Ha ñande ikatúgui ñapensa, pero mba'ére ojejapo péva? Ha ñande ñakonfia va'erã umi ansianokuérare, pórke upéva ñakonfiáramo hesekuéra ñakonfia avei Jehováre. Así ke ña, ñaneñe'ẽrendúramo Jehovápe, ñaneñe'ẽrenduséramo chupe, ñaneñe'ẽrendúta avei umi ha'e omoĩvape pe tenonderãme. Muy bien. Upeichaite. Iporãiterei. Sí, hermana Natalín. Ha he'iháicha pe párrafo ndaha'éi ke Jehová he'i umi ansiánope mba'épa ojapo va'erã, no? Así ke ko mba'e ijetu'úva ñandéve jasegi umi instruksión ha'ekuéra ome'ẽva ñandéve, no? Péro ñande jajeroviáramo Jehováre, jasegi umi instruksión ome'ẽva umi ansiáno. Ahí está. Muy bien, iporãiterei. Sí, hermano Damián. Claro, no, a veces ijetu'u la decisión, heta veces, ¿no? Porque va hermano ováta pe otra congregación, pe ocambiáta de salón, ndaifácil umi anciano-kuérape guarã odecidi upéva, ¿no? Por ejemplo, ko'ág̃a heta congregación español-pe, que tuicha la congregación, mávapa ohóta conmemoración? Máva ohecháta por Zoom, o por YouTube o de otra forma. Ijetu'u a veces ndaikatúi oikepaite la congregación, ¿no? Entonces alguno opytámante va'erã, incluso a veces algún invitado, ¿no? Pero bueno, si ñande ñantende que umi anciano ñane beneficiará omba'apo, que ijetu'u chupekuéra avei la decisión, pero siempre oreko en cuenta umi instrucción, ohecha la iporãvéva pe congregación peguarã isencillovéta ñandéve jasegi hag̃ua peichagua instrucción. Ahí está. Iporãiterei. Hermana Dayana. Ha avei iporã pe he'íva pe revista, no? Que Jehová ojerovia hesekuéra. Si Jehová que oikuaapa oheja upe responsabilidad ha ojerovia ojapotaha la iporãvéva ipueblope guarã, ñande avei jaapoja va'erã pe idea Jehová oguerekóva. Muy bien. Upeichaite iñimportante ko'ã mba'e, ajépa? Jajerovia umi ansiánore pórke Jehová ojerovia hese. Péro serápa pe decisión ha'e peteĩ dictadura? Bueno, anciano odecidi upéva ha no hay vuelta atrás. O hay ikatu oĩ káso okambia'imíva según pe información oĩva ápe. Hermana Micaela. Bueno, esto no es una dictadura, ¿no? Sino que se manejan por lo que la guía de Jehová. Entonces hay excepciones, como decía recién, ¿no? Ikatu hína oñepresenta umi situación, umi hermano ndaikatuihápe oho umi congregación oñeasigna haguépe chupe. ¿No? Y para saber más del tema, bueno, ver nuestro Ministerio del Reino de noviembre de 2002. Así que no es arbitrario, ¿no? Sino que se manejan como Jehová lo haría. Ahí está. Ikatu, por ejemplo, che circunstancia no permitiri. Bueno, ñañemongeta umi anciano, ajépa, py'aguapýpe. Ha'ekuéra oha'anga avei Jehovápe ha ohechakuaáta, ajépa. Péro ndovaléi ñañepyrũ ñañe'ẽ ótrope, ajépa. Ja'e, péro mba'ére piko oho amóva ha ha'e no, térã che ndotokái ha amo si. Péva la Jehová ndogustáiva. Katu jajapo avei ko'ã mba'e, ñañemongeta umi ansiánondi, ñamombe'u chupekuéra pe ñañandúva, katuete ha'ekuéra ñanentendéta. Upearã oĩ, ha'ekuéra oĩ ñane amígo hína. Párrafo 10, jaleemi. Mba'érepa ñañeha'ã va'erã jaapoja umi mba'e odesidíva umi ansiáno? Sapy'ánte nañandegustapáiramo jepe la odesidíva hikuái, pórke péicha ñaipytyvõ hína oĩ hag̃ua unida Jehová puévlope. Umi kongregasión ningo oñakãrapu'ã porã entéro umi ermáno iñumílderamo ha osegi umi instruksión ome'ẽva umi ansiáno. Ha iñimportanteveha jajapóramo umi ansiánope Jaapojáramo umi ansiánope jahechauka hína jajeroviaha Jehováre. Jaleemína Hebreos capítulo 13, versículo 17. Mávapa oleese? Hebreos 13, 17. Eh, oleéta ñandéve Sergio. Peneñe'ẽrendúkena umi pendegiávape ha peñemoĩ ipoguypekuéra, pórke ha'ekuéra siémpre oñangareko penderehe ha Ñandejára ohusgáta chupekuéra la ojapóvare. Péicha pejapóramo ha'ekuéra vy'ápe ojapóta itraváho ha ndoikomo'ãi oñembyasy, péro ndapejapóiramo péicha ivaietereíta peẽme g̃uarã. Muy bien, iporãiterei nde lectura, Sergio. Pe porandu he'i, ohechaukaháicha Hebreos 13, 17, mba'érepa jaapoja umi anciánope? Eh, hermana eh, Kiara, es, no, Mayra. Pórke péicha ñaipytyvõ hína oĩ hag̃ua unida Jehová puévlope, ha iñimportanteveha jaapojáramo umi ansiánope, jahechauka hína jajeroviaha Jehováre. Muy bien, excelente Mayra, iporãiterei la nde comentario. Upeichaite hína. Ko'ág̃a jahasáta pe párrafo 11-pe. Mba'épa ikatu jajapo ifasilve hag̃ua ñandéve jasegi umi instruksión ome'ẽva ñandéve umi ansiáno? Ñanemandu'a va'erã ha'ekuéra ojerureha Jehovápe ijespíritu sánto ogiami hag̃ua chupekuéra odesidíta jave peteĩ mba'e. Avei oheka la Bíbliape umi konsého oipytyvõtava chupekuéra ha omaña umi instruksión ome'ẽva Jehová organisasión ikatu hag̃uáicha odesidi porã hikuái. Umi ansiáno ningo ojapose entéro mba'e Jehovápe ogustahaichaite. Ha oipytyvõseterei avei umi ermánope ikatu hag̃uáicha siémpre ijerovia mbarete. Ha'ekuéra oikuaa porã ojechataha Jehovándi asegún mba'éichapa okumpli hína pe rresponsavilida orekóva. Ñapensamíntena ko mba'ére, ko múndope ningo la hénte noñontendéi ha oiko vaipa taha'e ikultúra, irrelihión térã polítika káusare. Péro Jehová puévlo siémpre oĩ unído. Mba'éicha rupípa ikatu ojehupyty upéva? Sólamente Jehová ovendesi rupi iñorganisasión. Pe porandu once he'i, Mba'épa ñanepytyvõta jaapoja hag̃ua la odesidíva umi ansiáno? Hermana Roxana. Bueno, que ha'ekuéra siempre ojerure Jehovápe ijespíritu sánto jadesidi hag̃ua peteĩ mba'e, no? Ha avei ha'ekuéra siempre oinvestiga mba'épa he'i la Biblia, oheka algunos consejos ha osegi umi instrucción ome'ẽva Jehová iñorganisasión rupive. Así que ikatu ñaime seguro de que ha'ekuéra siempre oñeha'ã ojapo hag̃ua la Jehová oipotáva, ndaha'éi la ha'ekuéra opensáva. Muy bien, upeichaite, hesakuaitépe. Hermana Dayana. Ha ótra kósa ikatúva ñanepytyvõ ha'e pe py'aguapy oĩva Jehová puévlope. Upe py'aguapy sólamente ikatu oĩ pórke Jehová espíritu oĩ ñanendive. Así ke péicha ohechauka ñandéve ke ha'ekuéra osegi la gía de Jehová ojerure ijespíritu ha la konsekuénsia ojehecha, pórke ko múndo tuichakuére oĩ py'aguapy. Muy bien, upeichaite. Iporãiterei avei, Dayana. Ko'ág̃a jahechami mba'épa oguereko en cuenta umi anciano oĩramo opekáva. Ajépa. Párrafo 12. Jehová ningo ome'ẽ umi ansiánope tuichaiterei rresponsavilida pórke ikargopekuéra opyta la kongregasión osegi hag̃ua ipotĩ. Oiméramo peteĩ ermáno opeka ra'e, umi ansiáno ohecha va'erã oimépa ha'e ikatu osegi hína pe kongregasiónpe térãpa nahániri. Ha'ekuéra ohecha va'erã avei oimépa pe ermáno oñarrepenti hína rrealménte ipy'aite guive. Pór ehémplo, ha'e ikatu he'i ombyasyetereiha la ojapo va'ekue, péro ombojeguarúpa hína chupe la ojapo va'ekue? Oĩpa desidído ndojapomo'ãveitamaha upéva? Térã, térã oiméramo opeka ra'e oreko rupi júnta vai, ojekuaápa hese ohejaseha umi iñamigokuérape? Umi ansiáno ningo oñembo'e Jehovápe oinvestiga porã la oiko va'ekue, oanalisa mba'épa he'i la Biblia upe témare, ha avei ohecha mba'e aktitúpa oreko hína ko'ág̃a pe pekadór. Oreko rire enkuénta ko'ã mba'e, ha'ekuéra odesidi oimépa pe ermáno ikatu osegi pe kongregasiónpe ha sapy'ánte tekotevẽmante oñemosẽ chupe. Porandu 12 he'i, Mba'e mba'épa oreko va'erã enkuénta umi ansiáno ohecha hag̃ua peteĩ ermánopa oñarrepenti hína ipy'aite guive? Ermána Cristina. Umi ansiáno ohecha va'erã mba'épa ohechauka pe pekadór, no? Por ehémplo, ikatu he'i omboasyetereiha ojapo va'ekue, péro ombojeguarúpa hína chupe la ojapo va'ekue? Oĩpa desidído na ojapoveimaha upéva? Upeichaite, ko'ã mba'e oguereko en cuenta. Iporãiterei Cristina ne comentario. Hermana Débora. Así que ha'ekuéra oñeha'ã ohecha mba'e actitud oguereko pe hermano, no? Ha avei he'i que oñembo'e Jehovápe, oinvestiga porã la oiko va'ekue, oanalisa mba'épa he'i la Biblia upe témare. Así que upéi ikatu ojedesidi si tekotevẽ oñemosẽ térã nahániri. Así que siempre oheka Jehová guía ha ohecha ha oñeha'ã ombohovái ko'ã porandu. Muy bien, upeichaite. Así que ha'ekuéra heta omba'apo hína, heta oestudia, heta opensa, oñembo'e Jehovápe, ikatu hag̃uáicha odesidi. Péro sapy'ánte oĩ mba'e, ambue mba'e ijetu'uvétava ñandéve. Mba'épa hína upéva? Jahechamína párrafo 13-pe. Péro mba'éicha javépa ikatu hína ijetu'u ñandéve jaapoja hag̃ua la odesidi va'ekue umi ansiáno? Oiméramo pe persóna oñemosẽ va'ekue ndaha'éi peteĩ ñane amígo térã ñane pariénte, ikatu trankiloite jaapoja upéva. Péro oiméramo la oñemosẽ va'ekue ha'e peteĩ jahayhúva, pépe si ikatúma hína ijetu'uve ñandéve jaapoja hag̃ua pe desisión. Mba'érepa? Pórke ikatu ñapensa umi ansiáno ndorekói hague enkuénta entéro mba'e, ha ndohusgái hague upe persónape Jehová ojapotaháicha. Péro, mba'épa ñanepytyvõta lomímonte jarrespeta hag̃ua la odesidi va'ekue umi ansiáno? Mba'e mba'épa ikatu hína ñapensa oiméramo oñemosẽ ra'e peteĩ ñane hénte o ñane amígo? Hermana Sabrina. Si realmente ijetu'eterei no ko situación eh, oĩra pe pecador ha'éramo peteĩ persona ñande jahayhúva, no? Porque ñande como ser humano imperfecto ikatu jaju ñapensa anciano-kuéra ndorekói hague en cuenta entero mba'e, o que ndohusgái la persona-pe Jehová ojapotaháicha, no? Entonces ha'e peteĩ prueba, no? Ya sea un familiar o un amigo, realmente es una prueba. Muy bien, upeichaite. Upévare ko'ág̃a jahecháta mba'épa ñanepytyvõta oikóramo ñanderehe upéva. Párrafo 14. Ñanemandu'a va'erã Jehová voi he'iha oñemosẽ va'erãha umi pekadór noñearrepentírivape. Upéva ningo oipytyvõta upe persónape voi ha avei pe kongregasión kompletoitépe. Mba'érepa ja'e upéva? Pórke peteĩ ermáno opekáramo ha noñarrepentíri, ha lomímonte opyta pe kongregasiónpe ikatu hína oraha vai umi ótrope. Avei noñemosẽiramo chupe, ha'e ndohechaukamo'ãi ivaietereiha ivaieterei hague la ojapóva, ha noñeha'ãmo'ãi okambia ha oñemoĩ porã jey Jehovándi. Ikatu ñaĩ segúro umi ansiáno odesidíramo oñemosẽtaha peteĩ ermánope ha'ekuéra ojagarraha ensério pe rresponsavilida orekóva. Ha'ekuéra imandu'a porã ndohusgaiha hína kuimba'ekuérape g̃uarã, síno Jehovápe g̃uarã, ojapo haguéicha ymave umi ansiáno oĩva Israélpe. Porandu 14 he'i, Mba'épa ikatu ñanepytyvõ oiméramo oñemosẽ ra'e peteĩ ñane hénte térã ñane amígo? Mba'épa ikatu ñanepytyvõ? Hermana Jerónima. Ha jareko en cuenta la Jehová opensáva, porque ha'e voi he'i que oñemosẽva'erã pe pecador noñearrepentívagui pe congregación-re. Mba'érepa? Porque ikatúva omongy'a hína pe congregación completo-pe. Upeichaite, iporãiterei. Hermana Magdalena. Avei oĩ otro motivo, como por ejemplo que ndohechakuaáiramo ivaietereiha la ojapo'akue ha noñeha'ãmo'ãi oñekambia ha oñemoĩ jey Jehovándi. Puede ser que ikatu ñaĩ seguro que umi anciano odecidi porãta omosẽtaha peteĩ hermano-pe ha'ekuéra ojagarra hag̃ua peteĩ responsabilidad orekóva, no? Ha'ekuéra iñarandu porã porque ndohugái ha'ekuéra oipotaháicha, sino que ohuga Jehovápe g̃uarã. Muy bien. Upeichaite. Hermana Dayana. Ha iñimportante, ¿no? Qué responsabilidad oreko umi anciano, porque ohechaukaháicha Eclesiastés 8:11, oĩ cosas oĩva ipy'apýpe, o sea, pe persona korasõ que ha'ekuéra ndaikatúi ohecha. No mba'e intención oreko si ontendepa la ojapóva. Ha Jehová ogia chupekuéra odesidi porã hag̃ua, porque Jehová opensa entero ipuéblope, ndaha'éi solamente upe persónape. O sea, oprotehe pe pekadór ome'ẽrõ chupe la oportunida okambia hag̃ua, péro oprotehe avei entéro ipuévlope ikatu hag̃uáicha ipotĩ, no? Péro Jehovánte la ohecháva la pe korasõ. Así que ha'e seria la responsabilidad ha'ekuéra oguerekóva ha otoma upéva hikuái. Muy bien. Upeichaite, iporãite. Así que umi instrucción oúva Jehovágui siempre iporã. Ha sapy'ánte oipuru umi anciánope, siempre ajépa oipuru umi anciánope eh, og̃uahẽ hag̃ua ñande umi instrucción. Entonces, mba'épa siempre jahechaukava'erã? Akóinte. Jepe, sí, hermano Francisco. Ha jarrespetaha umi decisión ojetomáva, no? Ko kásope jahecha mba'éichapa ikatu hetavépe oity, heta mba'e. Péro avei pe disciplina ikatu avei oipytyvõ upe upe oñemosẽvape oñearrepenti hag̃ua ha ovolve jey hag̃ua. Así que jahecha que umi decisión otomáva umi anciano jarrespetava'erã. Ahí está. Ha jajeroviáramo umi anciánore, jajeroviáta avei Jehováre. Péva ñanemandu'a. Jahechami pe ótro subtema. Jajeroviáramo Jehováre ko'ág̃ama oĩ, jajeroviáta avei hese amo gotyove. Párrafo 15 ha 16 katu jalee oñondive. Sí. Ko'ág̃a ningo hi'ag̃uimbaitéma pe fin, upévare mas ke núnka jajerovia va'erã Jehováre. Mba'érepa? Pórke pe jehasa asy guasu aja ikatu hína jarresivi umi instruksión ha'etévaicha naisentidopáiva o nañantendéiva. Péro upe tiémpope Jehová noñe'ẽmo'ãi ñandéve diréktamente, síno ke ojevaléta hína iñorganisasiónre ha avei umi ansianokuérare. Ág̃a oiko vove upéva, nokonvenimo'ãi ñandéve jadudáramo ha ñañemoĩ ñapensa, Kóva ko instruksión piko ou hína realménte Jehovágui? Térã umi ansiánonte odesidi hína upéva oñantohágui reínte chupekuéra? Mba'épa ñanepytyvõta jajerovia hag̃ua Jehováre ha iñorganisasiónre upe tiémpo iñimportantetévape? Ñande ko'ág̃ama voi jajeroviáramo Jehováre ha pya'e jasegi umi instruksión ha'e ome'ẽva ñandéve, jajapóta la mísma kósa pe jehasa asy guasu aja. Jareko va'erã avei enkuénta mba'éichapa ñarreaksionáta ág̃a Jehová ohusga vove entéro umi héntepe. Ko'ag̃aite ningo ñande jareko la esperánsa umi ñane hénte ha ñane amígo ndaha'éiva Testígo okambiataha ha oñepyrũtaha oservi Jehovápe. Péro Armagedónpe Jehová ojevaléta Jesúsre odesidi hag̃ua mba'épa oikóta chuguikuéra. Ndaha'emo'ãi ñande la jadesidíva mávapa omerese ojesalva. Jajeroviátapa Jehováre upe moméntope, térãpa ñane ñañemombyrýta chugui nañandegustái rupi la ha'e odesidíva? Jahechaháicha iñimportánte hína jajerovia Jehováre ko'ág̃ama voi, pórke upéicharõ añoite jajeroviáta hese amo gotyove. Porandu párrafo 15 pegua he'i, Mba'érepa ko'ág̃a mas ke núnka iñimportánte jasegi umi instruksión Jehová ome'ẽva ñandéve? Ermáno Gabriel. Pórke hi'ag̃uíma pe tiémpo del fin. Avei hi'ag̃uíma pe jehasa asy aja. Péicha ikatu jarresivi instruksión Jehová ome'ẽva iñorganisasión rupive, avei umi ansiáno rupive. Péicha, ñane tiémpope jajeroviáramo Jehováre ha avei jasegíramo umi instruksión Jehová ome'ẽva umi organisasión ha ansiáno rupive, jajapóta la mísma kósa upe tiémpope, el tiémpo de la gran tribulación. Muy bien, upeichaite, Gabriel. Ha mba'épa ikatu jahecha pe ta'angápe? Mba'épa jahecha hína upépe? Mba'épa ñanembo'e? Hermana eh, Cristina. Español, porque guaraní. Este, sí, vemos que posiblemente sea la tribulación, ¿no? Pronto, este, que el anciano le está dando instrucciones a los hermanos que a algunos les parece muy rara o hasta que no, ¿cómo vamos a hacer eso? Y otros están contentos de seguirla, parece, ¿no? Entonces, bueno, tenemos que ser esos que están contentos porque hemos visto que Jehová a través de su palabra nos enseñó muchas veces, dio instrucciones ilógicas desde el punto de vista humano, ¿no? Como por ejemplo en Jericó, caminar con los sacerdotes alrededor de la ciudad sin luchar, increíble. Sin embargo, él hizo lo que tenía que hacer para salvarlos. Bueno, lo mismo hará después con nosotros. Él hará, no nosotros. Upeichaite. Iporãiterei ñande comentario, Cristina. Hermana Roxana. Upévare ko párrafo resalta, ¿no? Que ko'ág̃ama voi jasegi va'erã umi instrucción, ¿no? Porque si ko'ág̃a jaduda jasegi o ñañerendu umi instrucción ome'ẽva Jehová iñorganización rupive, en el futuro ijetu'úta, ¿no? Entonces he'iháicha Lucas, si ko'ág̃a jasegi o ñañerendu umi mba'e michĩvéva, michĩmíva, umi mba'e tuicháva ifacilvéta ñandéve g̃uarã. Muy bien, excelente, iporãiterei. Pe porandu 16 he'i, Mba'érepa ikatu ja'e ko'ẽrõitéma oñemoĩtaha a prueba ñande jerovia Jehováre? Kóva ko prueba jepa ijetu'úta enterovépe g̃uarã. Hermana Natalín. Pórke amo gotyove ndaha'éi ñande la jadesidíva mávapa omerese ojesalva, síno ke Jehová ojevaléta Jesúsre. Ha ikatu nañatendeporãi mba'épa ojesalva ko persóna o ótra persóna, upévare iñimportánte ko'ág̃a jajerovia Jehováre, pórke upéicharõ añoite jajeroviáta hese amo gotyove. Ahí está. Upeichaite. Hermana Dayana. Aestudiávo ko párrafo ajepy'amongeta la no mba'éicha ñañepyrũ jareko problema ko yvýpe, o sea naiñerendúi rupi. O sea, Adán ha Eva ndoseguíri la instrucción de Jehová ha oñepyrũ la problema. Así que entero jareko la tendencia, no? O sea, de no obedecer. Así que ko'ág̃a ñañeha'ãmbaitéva'erã ikatu haguéicha jaobedece ijetu'úramo jepe ñandéve, porque ifacilvéta oĩramo problema tuichavéva, ifacilvéta jaobedece umi instrucción oúva Jehovágui. Ahí está, muy bien. Jahechami ko'ág̃a párrafo 17, por favor. Jehová ohusga rire ko múndo añáme, jahupytýta hetaiterei mba'e iporãva. Epensamíntena, umi rrelihión fálsa ningo opátama. Ndaiporimo'ãvéima avei pe komérsio ha pe polítika hetaitéma ñandereko asýva. Enterovetéva hesãita, imitã jeýta ha umi persóna jahayhúva nomanomo'ãvéima. Satanás ha idemoniokuérape ojejagarráta ha ndaikatumo'ãvéima ñandeperhudika mil áño pukukuére. Umi mba'e vaiete oiko va'ekue ha'ekuéra opu'ã rire Jehováre opátama. Ha ajépa javy'aitéta upe moméntope jajerovia haguére Jehováre? Muy bien. Gracias, mande Francisco. Iporãiterei la nde lectura. Lo disfrutá, angirũ. Pe porandu 17 he'i, Mba'e iporãpa jahupytýta Jehová ohusga rire ko múndo añáme? Hermana Gladys. Ha jahupytýta hetaiterei mba'e porãva he'i, no? Epensamína, epensamíntena umi religión falsa ningo opátama ha heta mba'e porã jarresivíta. Ajépa upéicha, iporãiterei Gladys. Así que heta bendición neporãmba jepéva. Hermano Javier. Bueno, algo jahecháma pe discurso-pe avei, no, pe Apocalipsis he'íva. Así que ko'ã mba'e ikatúva ko'ág̃a hína ñandeperhudika, umi mil áño pukukue opátama. Entonces Satanás ha idemoniokuéra nikatuvéitama ombohasa asy yvypórape. Muy bien, upeichaite. Jaleemína ko'ág̃a Números capítulo 11, versículo 4 guive, 6 peve ha 21, 5. Números capítulo 11, del 4 al 6, ha upe 21, 5. Sergio, leéta ñandéve del 4 al 6 ha 21, 5, hermano Ariel Portillo. Umi extranhéro oĩva ijapytepekuéra oñepyrũ opensa ijehénte ha tembi'úrente voi ojepy'apy. Umi israelita avei oñepyrũ hasẽ jey ha he'i, Máva piko ome'ẽta oréve so'o ro'umi hag̃ua? Rohechaga'uete ningo umi pira gratiete ro'umi va'ekue Egíptope, avei umi pepíno, umi sandía, umi cebollita de hoja, umi sevo'i ha ajo. Péro ko'ág̃a katu oñekangypáma ha ndaigustovéima oréve mba'eve. Maná añoitémante la rohecha ko'árupi. Ha umi hénte oñepyrũ oñe'ẽ vai Ñandejára ha Moisés kóntrape, ha he'i, Ma'erã piko oreguenohẽ ra'e Egíptogui orejukapa hag̃ua ko desiértope? Ko'ápe ndaipóri y ni mba'eve ja'u hag̃ua, ha oremboajúma avei ko maná puerkésa. Muchas gracias iporãiterei mokõivéva che hermanokuéra la pende lectura. Porandu 18. Ohechaukaháicha número 11, 4 al 6 ha 21, 5. Mba'épa ikatu ñaaprende umi israelítagui? A ver, hermana Celia. Ha'ekuéra hikuái ajépa ikejumbróso, hikuái ha'ekuéra ojekeha hína la ke upépe oĩ asyveha Egipto peguarégui, porque upépe hetave mba'e hikuái ha'ekuéra ohupyty ra'e he'iha, imalagradecido hikuái. Ha hi'ẽte ñande umi ojehu avei. Muy bien, Celia, upeichaite hína. Ndajajoguáiva'erã chupekuéra. Hermana Magdalena. Eso he'i ñandéve no que opa rire pe jehasa asy pe mundo pyahúpengo oĩta hetaiterei mba'e jajapova'erã ha mba'éiko jajapóta ñande jajepraleáta porque ikatu en ese momento ndaipóri mba'eve ja'uva'erã. Entonces ñapensava'erã que ñaiméta ko umi egipcio umi ohasava'ekue pe osẽva'ekue Egipciogui jajeplaguea o o ja jajapóta la Jehová he'íva, no? Ñane ñe'ẽrendúta ha ñane humíldeta ha ja'eséta la oĩva ñandéve g̃uarã. Muy bien. Ha araka'e guivépa ñande jahechaukava'erã ñande agradecidoha? Hermana Gladys. Ha ko'ág̃a guive ñandeagradesído va'erã, upéicha jasegíta jaagradese umi mba'e Jehová ome'ẽva ñandéve amo guytyve. Muy bien, excelente, iporãiterei Gladys. Ja japomi pe porandu 19. Mba'e mba'épa nde reaprende ra'e ko artículo-pe? Cada uno, ajépa, mba'épa ñaaprende. Hermana Natasha. Ah, por ejemplo, bueno, chepytyvõ ko estudio, ahí, ahí seguro Jehová siempre odecidi porãha entéro mba'e, avei ajerovia iñorganización ha umi anciano, porque Jehová ojevale hesekuéra ome'ẽ hag̃ua ñandéve instrucción. Muy bien. Iporãiterei, Natasha. Así que heta mba'e neporãmbajepéva ñaaprende hína ko estúdiope, katúva oservi ñandéve ko'ág̃a voi jajeprepara hag̃ua amáke ohasa ivaivéta oho hína la situación, ajépa. Péro ñande ñaiméntama preparado upearã. Mba'éichapa ikatu hína oñemoĩ a prueba ñande jerovia Jehováre, nañantendéi jave peteĩ rreláto oĩva la Bíbliape? Hermana Débora. Y jahecha que ñane imperfecto rupi ndajahecha porãi, no? Ha'etévaicha jaguerekóva peteĩ lente empañado. Ha upévare ndajaikuaái entero mba'e. Pero jaikuaa que siempre Jehová ojapo las cosas de manera justa. Así que upéva jajerovia mante va'erã. Inclusive umi mba'e nantendeporãiva jaleéva la Biblia. Muy bien, iporãiterei, Débora. Pe otro porandu, jarrecibi jave instrucción? Hermana Jerónima. Ha jasegi'arã pe consejo ome'ẽva ñande pe anciano ha pe porque Jehová ojevale pe cuerpo gobernante ko ñane tiempo-pe ombou hag̃ua ñande pe instrucción ha ombohasa anciano-kuérape ha ñande jasegiva'erã jarrespeta ha upéicha ojerrespeta avei Jehovápe. Muy bien, hesakuaitépe. Hermana Luisita. Oñekomentáma haguéicha ñande ndaikatúi ja'e jajeroviaha Jehováre ndajajeroviáiramo ñane ansianokuérare, upévare jarrespetava'erã chupekuéra. Muy bien, upeichaite. Ha ipahápe ág̃a ñambohovái vove umi situasión ijetu'úva oñepresentáva ñandéve amo gotyove? Mba'éichapa oñemoĩ a prueba? Hermano Javier. Ha ko mba'épe katuete ipya'eva'erã, no? Peteĩ tapicha, por ejemplo, iñembyahýiva, por ejemplo, nomaña guasúi la okarúva, sino que okaru pya'e pya'e, porque ivare'aiterei, no? Entonces ñande avei jehasa asy guasúpe ndaiporivéitama tiempo jaduda hag̃ua, sino que jaikuaa porãmava jasegitaha ñaneñe'ẽrendu Jehovápe ha umi instrucción Jehová ome'ẽva iñorganización rupive. Muy bien, upeichaite. Hermana Micaela. También lo que nos va a ayudar mucho ahora, dice, ko'ág̃ama voi, ñande agradecido va'erã. ¿No? Upéicha jasegíta jaagradece umi mba'e Jehová ome'ẽva ñandéve amo gotove. Muy bien. Bueno, iporãiterei che hermanokuéra entero pene comentario. La verdad que ya disfruta pe estudio, peẽ pejeprepara hague péicha, ha ikatu ñaguenohẽ chugui el jugo, ajépa, ko artículo neporãmba jepéva. Ko'ág̃a ñamohu'ãta ñande, ñande aty peteĩ purahéi. Jaagradecéta Jehovápe peteĩ purahéi rupive. Purahéi 98, hérava Ñandejára ñe'ẽ ojehai ijespíritu rupive. Ipyenda Segunda Timoteo 3, 16 ha 17. Ha ñamohu'ã hag̃ua ñande reunión, ñane hermano Damián Fadail ojapóta ñande pe ñembo'e. Ñañembo'e. Jehová ore Ru, roaguyjeme'ẽ ndéve ikatu haguére ore reuni péicha, algunos presencialmente, otros ohendu ha incluso okomenta avei por Zoom. Así que roagradece Jehová ko oportunidad. Algunos YouTube jepe ikatu ohecha avei invitado. Así que gracias Jehová oremokyre'ỹ haguére ikatu hag̃uáicha rohecha las cosas de otra manera. Rontende oĩha esperanza. Incluso roikuaa que la situación ijetu'uveha ohóvo ko múndope Jehová, pero avei futúrope rontende porã okambiataha. Upévare orepytyvõ Jehová ikatu hag̃uáicha rosegi, rohesa'ỹijo meme la Biblia, roñeme'ẽ en cuenta que ápe oĩ la solución Jehová, ndaha'éi okápe ko múndope. Heta mba'e oñetanteáma diferente gobierno, pero ndaipóri solución. Realmente en el Reino rupive Jehová nde ekambiapáta umía ha ikatúta rohecha jey umi omanova'ekuépe, roiko tranquilo porãnte upe mundo pyahúpe. Así que gracias oreconsola haguére Jehová upe conferencia rupive. Avei ore oreguia Jehová ikatu hag̃uáicha rojapo arreglo roiko hag̃uáicha viernes oúva conmemoracionhápe, ha'e pe reunión iñimportantevéva oréve guarã cada año. Así que orepytyvõ ikatu hag̃uáicha romohenda porã cada cosa ha roaparta upe tiempo roju hag̃uáicha salónpe térã roñekonekta hag̃uáicha por internet. Roagradece Jehová porque avei pe estudio revista Ñemañaháme rorrepasáma ke oreñerenduva'erã ko'ág̃a, si rojapo upéva isencillovéta oréve avei rosegi hag̃ua umi instrucción futuro-pe ha rojesalva hag̃uáicha Jehová. Ko'ág̃a rodisfrutase pe oportunidad roñemongetávo ore hermanokuérandi ha rodisfrutávo avei opávo pe reunión. Nde Ra'y Jesucristo rérape Jehová, roagradece paite entéro mba'e, ne bendición, ha Jesús rérape ro'e ndéve, taupéicha.